tele walau le mal falolo lau fionga le palemi o Samoa lau fionga honorable lau le malito pola te fosi mo lau saunoanga na soile ma le otina o le lipine o le talaina o tātou ngaluenga e na afu ni tae malangang falolo. Ladies and gentlemen, we now invite the Honorable Prime Minister of Samoa, Honorable Laulian Malito Polatai Fosi, to deliver his remarks and officiate the ribbon cutting ceremony. Laufionga Leli Palmia Fifili o Samoa. O te manatu o lauleto e asaina leo ngā sami wa umanasa. Wa leo maea o na pai urfanua upo le tātou tae o male aso e maluai tia whau. O le malaya o le whautu ngā tangi a Samoa. Paftai tere lau fionga le Kovanasili o le malo Australia. Thank you very much for the present of the magic stick. I ask for the thorn for me to blow in my village when it comes to our night watchman. Le aso le nei o lea ua maea o na sao noa le fionga le fonga whetalai. O aunga na o aute o le taiao ma le aso le nei. O na ule to e talatala ina fo i e wā ua tuu matamanga. Le wafa whenga iai o le pāle mene ma le malo. E leo to e taua Australia o sa tātou wō whai paanga. O taua Australia o le tātou ainga. Ma e le to e wha matalaina le tūlanga o le sao taua. O leo tātou muli mau le taiao ma le aso le nei. Vi ia le atua i le alofa ma le anga le lei. I le wha mautuina o le pāle mene o Samoa. Pāwhetai le atua i le alofa ma le anga le lei o nei atunu. O tātou wāwai ai le wha mautuina o se tasi o poutu toa o le tātou malo o le pāle mene o Samoa. Le ala lea o tātou whaalongolongo ma le whawhetai le atua i nei tupe tele o whawai mai le malo Australia. Mosi o tātou atunu. O le tatalo, ia whaamanuia tele le atua i lau a fionga le Kovanasili o Australia ma le malo Australia. E ala i lau tō fwoi. A mais tātou patele, tātou pāle mene, lau fionga le whonga whitalai, lau fionga le au mamalu le malo ma lau masiofo, lau fionga le teitai o le sauninga. Tātou whawhetai o le neifo ai tāua mo tātou. The Honourable Speaker has already graciously and convey significance of this morning official ceremony, and therefore I do not wish to prolong proceedings further. Today is a proud moment for Samoa. This facility is not only an investment in infrastructure, but investment in the future of Parliament, our democracy, and our nation. I am so blessed to be the Speaker of the House in 2012. The beginning of this project, and my heart cries today. I've seen the completion. So I convey my sincere appreciation, Governor General of Australia and the Government of Australia for this marvelous infrastructure for Samoa Parliament. As we celebrate this achievement during the 64th independent anniversary, may this development continue to serve the people of Samoa from many generations to come. May God continue to bless Samoa, Australia, on our enduring partnership. At this time, I respectfully invite Your Excellency, the Governor-General of Australia, to join with me to the official cutting of the ribbon as a symbol of our strong partnership, friendship, and shared commitment to the future of Samoa. May this new chapter continue to strengthening the work between the Parliament in serving the people of Samoa with dignity, integrity, and unity. It is now our honor to officially declare all these development open. Soifua mai manuia.
La whaia le leo, sui le palemene ma le whainga malo, le tu tino le whamsinonga mo tangata anu o Samoa, e mala au whalo le toi lau fionga malu le au le malo, se e au wai atu mo le toina o le la au, o whinangalo iai le Komansili Australia, e whai mo whamnitunga, o le whainga paanga Samoa, i le mai ai o ninga luenga teli, mo le nganga whalo alo, lau fionga malu le au le malo. Next on our program is the tour of the new Legislative Assembly office. The CEO of Reeves Company and His Highness, His Excellency, Mr. Will Robinson, High Commissioner of Australia to Samoa, will kindly lead the way. Thank you. Lava malfalo alo, taimili nei o le mai moanga le mota, o na o whonga whale mua wa maea, ia o le mai moanga o le ataitai e le fionga le ai Commissioner Australia, ia me lo fisili o pulenga le company o lo fausi le mota, ia tātou te anga i le tūlea malanga o whalo alo.
Samoa, le nu'u o te nofo ai. Me whaawewhea, na ngalo atu o e lewa ai. Samoa, o le penina, o te fia fia i ai.
Ae popole lo uloto le isatia lo loto